Bomhlobo Wenene FM. Ndim uAsakhe Ngconono. Kodwa ke namhlanje isikakhulu ndifuna uthetha neskim sam. Kaloku skim sam, ndifuna namhlanje mani sikhe sicebisaneni ukuba le coronavirus skim singayohlula njani na. Okokuqala kaloku skim sam, funeke siqinisekise into yoba izandla zethu zihlala zicocekile skim sam. Ungasebenzisa i-hand sanitizer. Ukuba unayo ke skim sam, usebenzise amanzi nesepha. Nalapho ke skim sam, funeka uqinisekise into yoba izandla zakho uyazivasisisa kaloku skim sam for i-20 seconds. Kwaye skim, ndiyacebisa ke into yoba ngaba ucele umzali wakho akuncedise, akubonise into yoba izandla nikuzivase nalapha emva kaloku skim sam. Enye into ke skim ebalulekileyo ngeli xesha yinto yoba funeke sihlaleni endlini. President besicelile ke into yoba sibe kwi-lockdown for i-21 days kaloku skim sam. So ke masilisebenziseni ke eli xesha into yoba ngaba sikhe sihlaleni endlini, sichitheni ixesha neefemelini zethu. Ndinithanda kakhulu skim sam. Mwah. Stay home and choose life. A message brought to you by the SABC.